asenchiraire yo bwango kigima right mwanchu mulili kiroko korayo mwenyene gugunyo tubwati abono mbya ilikoko kero muroli twani yagatembe yenda gutulikira jujumbe na gutubwati ya mitandao yatembe TV ensemo ya Facebook yatembe TV ensemo ya YouTube na boygo asi na bachitu chonsi chimitandao chisime chichire wazi 0726446367 na boygo 0741583878 na gutulikira ujumbe kusoto tebing ayeningo YouTube bwati kutukurwa nani yakiyotubwati ya emambi yabono. Gazeti ya The Daily Nation, a shock over 1 billion mean balls budget nero ingana eirubuli tobono mambia igakali kumurikirwa nga umuichano manene nugu ichana ukuigago kura asaba Kenya kubwerekana na kilianga nigo obocholi obokebo kuchukolekana bwalete esusobe na buyibirengeli bya bange kubwerekana ne budget ya kinire kegema uika ebilioni emo asobocholi obokebo kuchukolekana kulende asigazeti kama tirche kwora kinga mubaro bwabantu gusena mubaro bw'ikibunge cyucyokora obocholi obokenigo chireje bunge isano naibere imense chikibo igunyolenga kurugagusi cho yes buna kurugagusi na kurugagusi bwo ntubari ward au chiwadi chire isatu kuragusi chire ne chibunge chiga na ekeronko tema kurigire buna bone bunge ya Banista, Kaspul, Malava, Magarini, Mbere North, Ugunja ne bunge chirichiganetie obocholi oboke gose by elections aiga CNC ya Kenya tima itinganiriri eneva lakini rende nigo nkagiretinga echo negatia chirichi unyure igati chibunge echinde nchiri abajumbe basire tiyobogema echinde nchiri abajumbe babo bakine tugwe birogo ne chinde nchiri abajumbe babo wetu bina sekegambero igo echinde chigati ya Malava na Kaspul echo nchiri ebasireti amagima abantu batembere North na Ugunja igatia chiri abajumbe banyaleta ko chorona go swase birogo byobo waziri kreto bate ere ruku omo waziri ruku na boigo tubate omo waziri korwachinze mocha Ugunja ore omo waziri igokera gukwanira ekinge ncherene egaiga akerogotya bangabono rukuniga choletwe agakinwa ekirogona komo waziri iyo gotiga egatiga libageli sangore asebunge yaye negekera bona bamenyi bense bali bawo chokorobo cholyoboke bono egazeti kworo kyomo baro bwikibesa chinyinge asebono egazeti kumurekera nga bakenya bangeni go bagenda kubolinga nase kiguse budget iga yakinire ansobo cholyoboko bwo gokolekana by election kulinde nabokoraga gumwancho matagali mwakuli wechiribubere na wonsebero ngo 2017 a budget ya by election ya kultu ya lenge 62 billion asibitu bya lenge 55,393 na boigo sababu akichukura ba lenge 27.8 million na boigo kiromo akikura guse every fota nigo ekwende yuko by estimate go 2200 kolende kero kuli bono aso mwako igo 22000 agosaso bocholo biga bokolekana na oboyiga bwa kurumaega ligo emubaroli ukinire mono na bigo inamba ya kirikigana yirgo chikokolekana akialete birengera binga saba Kenya no mugano nge yiro bolito chibe chichia kane bono mambira bokweligirelia egazeti yorenke amabuli abange bakenya bakubulinga 2017 ngakialenge na bono 2027 gatiga iga tutega 27 gosuga emunga ko iga tole 2026 by election nigo bono e budget ya kinire kirage mugano yo enyorere asigazeti yes onsarigo aso mugano yo IBC ndochinga migano nera iga very tofauti namono kirego kwanre ekiombe kia IBC buna enchira kerigetie gochokone kia buna aba saibe ke barigia Gen Z au bari 6.3 million barchi kwelikia aso kwebwatra aso kubwata ekura asi buna enchire moyo kwelegana aso bochori obonene bole bostio na asi chinga kechecho egazeti iga asinsemo ya tariri nkokwanirere nga IBC enyare gupunguza gusenyare goke budget yobochori oboke na litukore igoro ko ekero tuko bwatirania mangana ega ne litukore igoro mbanyarite ko ranga ekiombe kiga kya IBC niko kiagana tichibese charenge 1.04 billion ase obochori lakini rende nga ekiganchige serikali chibese kyanyare kubotuka niko chire 788 million igomba wate deficit ugetinga obolemeru mbura million 200 na moino yobono ndochinga egatia bakenya babulinga andake IBC keranya enyara goke budget ya obochori lakini ekiruguligeli umubaro w'ikibese kiga kikanere cyo kigikirani obochori biga na kiri cyatokire iki kibolete ne kinge sana
anake yu ko milioni 200 plus 200 million ndali gento kere egeke ni chiba si nyingi boni yu betete na deke ombekiriko bocho ni chimbe Independent Electoral Boundaries Commission IEBC gechigo ikaransa kirigelinga nga kiyo chikwanekia nga lisangoligo se amangana igagati yobolemerwo bwa ikiranire amangana kwaliko ragali yakwenekigwa no mo bisomo nene ase nsemeli yobocholi Hussein Marjana nabokora magana yonsi ase nseme igaji gazeti kolende nganende erege iganga dikuira ni mpaka sibe chaka birabo nombi munchu muligereze the Daily Nation asigo kwanira state miles instant road fines for offenders accident spike okoranga esrekali nandibono yabekire goise emerobuli au namachiko ayo uchikubwata bali bago salia na kubuna machiko yebara azeki ligirali amangana kwene kiwano mwaziri wamangana liobo chipara anobo sombe Davis Chilshela kerbono ayakwanete aliyesensemeli ya Mombasa nigo mwaziri iga atebere una bono serikali egoitera sambeskane mingi yabirige okolekana sibara yabekire amachiko nga undibwe nsura chikubuna lichiko liebara nigana chikubuguru getambukira abuabu nabo igokona chiro goseko kwa evaini agwago nemugano ubwata mangana makonsana kolengana ko bekirikyo bo yechibara kia mangana NTSA National Transport and mangana Safety Authority yekwene kinga 3397 abayigana aba Kenya ebikorwa by'abantu bakure ase emetinyikianda yahitire asibara chitu byake buna umwako yo target ngaba Kenya basire wetania chiribusato chimisoto chimi sato na merongo kiana na batanda bere abana bakenya bange sana gusira ubuma semiti nyemeke ase kolenganigwa ne myaka ya kurumaega umwaka uli 2025 lakini kerukuliga lebo igo kolenganiko meke NTSA ndigo bono gekorokia emuroberi gose amangana au ase bali batiguru ne chingoma nabo igo bara bange bali bande banyolire chingoma bande gutugubale ne mechanda singa chabukobara ne mbasiko na ijipara ngekora bono wizara yobo sombi yabikira machiko mwitega sipara matiri no emichandere abagende b'ikipara abatume kibepara ebe no kugurotara ebe nipikipyo bwata ebe negali obwata bono amachiko amaya gokonyolekana gwabuneli chiko fine agu namangana Davis Churchill bagambiwe kolengana ne kigambire gose kolengana ne lichiko ekatiba ya Kenya ekiagera ekoro tukurige na emyaka meke yaitire emebasoko naso mwako mugima kware konyoranga nigira ngetiri bubere yes omwako mugima lakini boni ya 9 months 3900 plus mangana makungu sana yes tumeshukuru nseme yende inkubwa tena nda gazeti ya Taifa. I think ringana lira igalire linene na ndelire tofauti uzembe wa walimu watesa maelfu ya wanafunzi aborokiwa abange mbale bagendete gucandika ekiagiranga abalimu abanene bechi skuru cyabo banyare gutuma ujumbe ucha serikali yenene ebwate amagoso okonyoranga information gose nonye igoro yomubaro bwabana nabo igwe bintu binde ebingi nigo bono kware konyoranga nonye ndiriba ko register matem gose bako sangereria information yaborokiwa ama chanyara gutoka ro gose misspellings ya marita bono yo yatigire aborokiwa bange ase emechando nabo igo ase obochori obonene bole busi gose obochori obuga oboke bwa by elections ni mutiani kwa UDA ODM katika mchujo na ogotemwa konene kule busi ase kiama kia UDA nabo igo kiama kia ODM tinga awatemuku andake mbichi go etia babwa abali barwanira bibiro byabo gose na uba ukigwa kwa isiko onyorenga ODM ya sere ya serikali bono inogotemuko ne sana igetenda wire kanege gwende gotegwa gose gotegorwa no murai bwinso musike daktari William Ruto no murai ubwichama ya ODM Raila Amolo Odinga kerokuli segazete boigo ya The Daily emuganule giga Murkomen criticized for defending police asking for fuel money bono moziri oli bwa mangana jobolende nere Murkomen na Kipchumba ligo aigereire abanyanyimbo asogusaba amabuta kinga kiba akirwa mangana ali mebusukano uchikubwati ebikole au bigokolekana muri komenya atabanga abanyimbo niyo batumia kiga kishabo kinene kuminyoka no ekero bagandiba igure mulero baire umusikano baire abantu kurana barasegete bono abanyanyimbo abange bawe kibatabanga tutumira amafuta tumamafuta gutuche bono engana yaberege kukanwa na kugikirwa n'abakenya bange nabyombe byabo egereri bwane bwa mwanyabantu asobono monziro iga Onesmus Murkomen Kipchumba ati nibo kungota banga abanyanyimbo bwati mamo cyaso gusaba amabuta na watabeke
rituko ria rero no kubenyoringa nande naci gukwandira magana gusena kabwate umwe yekurio ye ujukwa la usalama ase kaunti ya Nyamira. Yes. Kero ayonsi aligo mwenchu muligirili na magana mange oranyora sa magazeti bono mambia kulende onyolenga bono mambia katukuja kuligirili aiga onse bono mambia ntubetu kuligirili amagana mange ayagwateka na ayonyolere amagazeti yago bono mambia gazeti ya The Daily Nation ni bwate magane menge so agali yati umanya magana kuruchi county au magana ale kuruchi nsi chamaiko na yanda mange bono aba Kenya mbalega batatu abu bago tebekana umwenchu motegerali uikaraboniga nganigo ba soire ase guseba arolekanire ase chi video bakorekana kwa swasi kusikirigia abanajeshi benseri ya Ukraine yubono egendete kuruwana guse ase segikire cha Ukraine kigendete na Russia bono egotebanga aba Kenya Peter Njenga Felix Mtai na Martin Munene pamoja na Evans abajana ba Kenya bane au barolekanire barasige kusikia enseri ya Ukraine asobono serikali yensi ya Kenya egendete kubuli maswali ambange ngaki ba Kenya bagotoka sekosiyekeiga ngakibarora se kuchikurwana esegeiga gati yechinse chiri chigendera kurwana ensi ya Ukraine na Russia na magana kurwa sinse chamaiko nabakonyera ayubono agendera koleta gutukana bono mambia ase serikali go sasa ba Kenya bonsi mambia bon kolende kolengi matiri cha kurasi gazeti nabokwenda alio mwali piora se birubichi kosera magana mange onye keneke yo tubate bali bagucha gushirikia se keminano kya rero gusiasa maminyoka rero tubate Wanyonyi tubate Mura na boigo Odira abo barachi ko boso ase chigosori bose barachi goso ase kominyoka wechi mita chimi isano na iseto gose 800 meters ayeganika gukorekana sense enseri ya Japan imeichinsemo cha Tokyo kirondo chinga Mary Morali tukoregoro nanyarite wetoma akigima na guteba muna bono basoire gisemi finale noko obasabera banyare banyare kwenyorera ebiyeho ebi lakini yolenga asaba mirani ya kurunga 2025 World Athletics Championship ayuwa chagete chali kikomera isato arahereli tukulia merongo ibiri nalimo chita likia merongo ibiri nalimo kuchikohera alime ya Tokyo Japan nigo ensi ya Kenya yukaraboniga era siri bakaligi ya asijurire na mbaibere asi chirichia ibwerire ebiyewa guse ensemili ya medals busiubu ensili ya United States of America juye buate ikomena ibire sikaro Kenya ibuate isano na ibire Canada isato New Zealand ibere na Jamaica isano lemo asi isano chirichi ntangani na bokora yonsi asi obwansu wechikosali emambia bono mwenchi muligireli lakini irende matirisa ase engana itero boshuga nkobuli tulenga ntokoboli liswali nene liabono mambio mwenchi mutegereli liyogo ayo mwenyene uratuiraneli mambia bono ine nukakatembu ya abanyimbo gusaba gentogeke amavutake bago cyagokora obokonyi ase amangana ali emergency ingane yu yarekanire kurosomo ziri bobo sombi Onesimaza kurunga kibichumba mulkomena ine ayenga kiroche mbu y'abanyanyimbo keroba mu abarangini ntukiabira bate banga kuratu tumira amavuta make tumanye gucha ingane yo omu waziri yakwegerera asokora kwao no tobirengera libya gasika kiribusi mu nchimuri katusanga munaye ayigase nseme ya yende yakabire katukulilia libodi letu lyabona mambia asetwani tumye kumutuma komoke tokwirena togirusanga munaye emambia bono JMAP Preparatory School ni school y'umano abwene kwirikia na gusoma chinga kichiga school yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya school ganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade yakane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhetania masomo akawaida kwegeria bare French
sign language, music, chess, drama, dancing, abwasibiringo baika asenga kiga ni bien nationals. Egatiga isaina sebagutinira endagera across gwa asachenire kegama. Babwato bosombi weskoro. Ebirengo by'oburendi eburigoro egekogera umwano akubeke kyara omanyigoswa naboigo ekeragosoka kurwa seskureyo. Dikya omwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo Aria St. Mark's bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School. Jishinde ushinde. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekorwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyase namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, umosio wa Kenya pamoja sako. Sako ya wa Kenya pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko wake rabia soko chora wa Kenya pamoja sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomena inye chire within usi wana intu toro rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese mabibatara join please njubwango mo join tukini esako yito na gusi yito esa magendo wa Kenya pamoja you our concern. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yaga ase nyumba yao tutarire rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyurigo busongo iyo irange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyurigo busongo iyo irange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibaliensemo ya pension boigo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa loan munam development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans
na boigochi advance loans boigon korantura muri chibesa ase uri kose mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746 668 190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Sacco Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within Gusii wanaintu turaono konyo Gusii soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini Sacco yeito na Gusii yeito esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. Karibu sana na ndumu nchi muligeli bono mambia ansembeo yere murubili yetu ali agatembo no mambito kunyo kusanga nae bono mabua kile kigema gatonyo kusanga tualigelia sama gazeti amangana mange tu aralire galia ayande aliateka kurasa magazeti matirisha ntwara engane nene yitu abuliswa linene liitonga ine our main big question this morning kero ewa wizara yobo sombi gwese mwaziri olibwa mangana yobolendi interior cabinet minister kibijumba Murkomen akuigerera nyimbo mbuya gusaba amabuta kurase public ekero emergency chiatokeire aye uruchinga negento kibwate obulitobuya mbuya unyolenga totachi kugenda asomo kakonkorgato engananira bwata list ndo matirita engane igage gocha ekoleta mbulia mange sana asaba na inchi nje nkumetiri tukona nyolenga ndake no kanitio bokonyi bwa bonya nyimbo wa kesi mibachako konya batenga karatu michi amabuta abono umayete akolengana na Kipchumba Murkomen mwaziri igabo bulendi agotebanga serikali nigo ekobeka more than gose chirita chiminye na 50 450 liters asekire gali y'abanyimbo kwarali ejo mafuta ayu bakominyokerega within 3 weeks ayelire chiwiki 3 gayelire bono kwanyaranga ali bako igwara make bukamuko barangeli mbago cyana maguru goikabasaba mabuta bono nsaligo nyombeko ine yao tali yao arafu manye tuoro serikali ere koletera ere tabasigali busa okay oyo rofamiru ni talia nje no yongonde nje no yongore ota eno onsali onchofre onsaligo aino bonsaligo matiri ntuna aba no maite ntuna abanga tuli serikali intuna abe serikali sokoro serikali na kimware mairi serikali abasigali tigaba batumerwe bese norocha onye mubasoka no beire forest camp go semparaga yes mubasoka no beire omanye ne igali yaje igali gotene yaje ta gotuma chibese abasigali ba kisabu baminyoke bwango bamokonya that is why konora bako tenga abasigali abale turei onkorogo umuntu teyo kwaliganie ke okonyoro yaliganie tekero mubasoka no koba whatever buna bono watanga for example go sene nyombeko yi ekere nyombeka reko yi tobwati no nyene ntururu wa kirena ki abantu bali yose wazima moto bakoroko babwente gocha bankonye bakokonye omanya gotabunga egali abanyanyimbo tebwati maguta ebango nkorore ustori koru ebango nonyegi nkorwe bango abasigali ababarabubuka abanyene mbali korage mbali kunyo ne cha lakini bali yasomo shahara bali kwa kanu no na bakanu ka ki onsaligo ano matenge bese bako neseri esutule koru onsaligo ka umutinyu ike ndi kago chakonyore bese ye egere mokonye umusigali tigoye gwento geke igere ndi gaki nere ochangamuka
igendera kurigireria ayonso mwancho muliri goto biringali bya bona mambinga ne anusa negete ngambu ya munyanyimbo usaba gento kekero emergency arangeligwe otebantumire ya mabuta nuisa negete ningana ekorore kanagali segati ya magazeti wasoma bona mambia ndwali ande kurugali semangane kwembe kiyo basho nichi bebe ndwali mangana mange kuru mangana ichizi chaboiko na ano tubiringali bya nga inkia ya ko igunki kwanya kura segazeti lakini boli tuli nene nga ine mbuya abanyanyimbo usaba gento keke ansama buta kero bakurangiliwa se emergencies asobono ekero gonya tubiringali byago akarugo tulikira ujumbe 0741 583878 0726 446367 nabo chino chitu chire open nabo ngasebuli mtandao matirita. Yes, chinsemo cha Facebook Getembe TV na boigo chinsemo cha YouTube Getembe TV botambe gendari ya comment section onyara utumanyire teri aho chinsemo chiri ogende tukubati omurobele okuru na boigo kirengereri kya onkireki ane mono chinga kiechiga chiabono wambi ekartu ruchi basiriko so mtandao lakini tu myoka sumuka konkorogo mukina buga tinga nagete gali sidondo ara tumanyito na tubulisi miyago baadaye motera. Okay. Leo ni siku ya Ijumaa Septemba tarehe 19 25 taifa lero peji kianda mapema mwakanje misiongoroge hili igabono ga madringa kemuntu iganda te kominyoka paka sakoruku kiritiri nembu. Okay, iga kiritiri embu gande tondo sa hapa na pale kiritiri embu ga iga bono ga igo mongwana ra igo imogete no monginoye bakagenda kwegokia ase kirabu fulani bakaenda kwegokia mapema kwa raza ora duniani bono ko baikaranzite umusubati oyo iga akona gosumali nuri atiketo mugako yega bono igaikira umugako yaka imuka immediate on the spot yakake galima akora akarunda akamotia gochiabo akapaki tabani wi akapaki tabani straight bono ga mangana na makongo bono ayoroche ga kitari asobobe abasubati bono tuachire kirabu naye airene soto kunyugose mango kwa raza kora uicheba wereva rende ngonya konyule gabo mugako kubeke no mugaka nere ngonya gwakale dindi moja dindi mbili okay aye bono nga yokorwera ogocha kurigeri nanda abangwana bandi igo bwente komiami bono yotati ke turende gochiga buno ne fake bura kurwera mabu. Okay, there is no problem. Okay, nkorusi gabo nkoire mpaka sakuru kumakima igotoka mweanza mwea. Okay. Bono gaiga abarebi abaigete bakanganya kurua so bare bakanganya kurua so mochi bakanywerere mama pima esikatikiri bakanganya pi atete so ekira esikatikiri mbuya bono toba tokokoraki toko ena none kirabu igere tochikoba enki ekora bakunganya umongino oyo iga egotebekana agotumeka mariogo agotumeka ndumba yani agotumeka bole mariogo geteiga koega basacha abaiga igere batiga chibesoro kwambwatire madlinga onsaligo na kibakora bamanyango tumiyali bono nali bachite kumanyekera umusacha undachi torro musacha narochi torro musacha uno mongeni sana nabwate do nabwate ebese nibo. Okay, musacho yobona igete agasoa koena nalioka gochia somongnori koena nalioka bagateba gakai kwaroli nanchi nabona ene netego. Okay, nanchi nabona ene netego. Nanchi nabona ene netego. Okay, bone gaikira bakanganya bonsi bakamotigo mongno yo ao ni amarua ya sakoni gochi. Okay, ngorusi gabo nkoire paka garage gotoka magarini. Gotoka magarini umorikio nenchone kafunga baby. Okay. Korusi gabo ngote yo kongeresaga umongwana karega iga ule tu mokungu ule tu mokungu straight. Okay, mutana tali yo komura mutana tali yo kourwa ni ngomurete momuromu hapo endugu kabisa pia ndugu pi kabisa karameni apaki hoi baada ya kupokonywa muke na kakaye straight bono mongwana oyo igegotebeka no mokungu oyo igagoteba nga umusacha uyo yebono uyo rende uyo bona abugatire ne mugakohe igaga kare goicha orara oicha osireki. Okay, bono nejibesa konyora musubati oyo tali gochirora mumurumu abo narega igataranyuma naendelere nare buya nabwate ebintu bone igaikira bono musubati oyo akanganya akagenda asemo murumu abo akanyomuna murumu abo musacha we
wi Janet Kafunga. Okay. Nkoire na andi bwango kiocha Karameni akitema mke wake para wi lakini zede. Okay, mungwana alega bali na mukae para iga bagutara nere bija iga kwaraza kira duniani iga bono ngote bunga ego ikira esimiga akwa kurunka sobo umuise kuyo ekere yakwa egacha somo sacho ayedata kabo mwango koranga kyokolenda muise kominto njere yoko morenda teribya mungwana ulio bongo bwa bukaruka nando korabwa tenkorenge abwate ngorenge bono goikiraga abo akamanya kurwa agakora ki agatebyo musubati uyo iga ahe baba goikira iga nje naye tuatiganire live and direct gochakira rero nje naye ntori yamo ninki baby nje naye tuatigandaye gaki inki kiaba nago tebi tuatiganda senge nje jamanga na kuruseinu mungwano ria kagenda gatigo mwise ko igo chigabo para iguru. Okay, no problem. Uno mulikione Janet Kafunga na ndi asengo chikokorera taifa lero kwa razangu ra duniani dondoza hapa na pale Kakamega mchini. Topic wekesa. Wanasiasa waadi. Okay, hapa siasa bonsi ipi bakuru. Bakuru wa mangana uchia saba antonga nimba korega. Bonsi ipi iko batike tu arie kanisa ime. Wakirigo. Straight. Abune kanisa ime. Imagine bono bagacha kabisa batete kuru amangana getama yama yagoche ase kanisa bono exenge nche kanisa ye neba maete no bolimo bagatebu ikaranza mukira bana siasa tabata manyete skati ahamu atata ani kumbe tupima ahamu atata ikaranza. There is no way mo kwa guli kono muchake ukwana oino molikione topi wekesa abuno ona akurire ligaseti ya taifa lero kwa razangu dondoza hapa na pale. Alright, asante amangana yonsi na mangana mayakigma kurwa sedondoza hapa na pale nabo igon kurwa shumbuka konkuroko kibachi mambia bono yokero tukwa igura yonsi na ali ya magazeti yokumanyi bono mambia tokunye kusangamo unyere libuli to bono mambirili nene nga no isandegete aye amangana iga kurwa sensemali yobolende ekro moziri bobolende kibuchumba mol komen akoigirira abanyimbo ngambya basa bagentugeke kurwa se aba epaprika usaba na inchi karo ibachi nsia chire asiki kolengana nere agote bali koja kuwa na aliyensemali Mubasa sate betenga banyimbe bakubekerwa amafuta make 450 liters kirigali ayo akoerasi wikisatu kwanyora abande bagutara satambe muno wenda kukuligiria nabo igokuganya na michando yabeire asaba na inche sebinyoro kulinde asabo igono nyanabo matita na ande mu comment waro chika kwa na kale yotabanga ni komone serikali uchi komenta mafuta alikurwa 450 liters wika 650 liters amande bwigo bayigirira ngane iga no mu Supreme Council of Kenya Muslim Vision no Masuda yo gotabanga abanyimbo emirimo bakolera emerito nabasaba mafuta kuri asaba na intalibo gaki egasi bagakora nenkongu matiritone ke muntu kasi bagakora nenkongu tikabamentu tikaba abana inchi tabatali nenu baikindi patotereri lakini ekende ke igoma yetebyo mbiyo bane bwo banyatebyo batano bukurumi bukurumi mboli yabo ikegera onkorogo ekero eserikali bonete ko konya tubone tikoena na kindi gionsi umanya konya robo konya kuro ase eserikali onye nabanyanyimbo ekero mo Kenya ganetio bokonyi babonete gotokaro umunyanyimbo ne serikali ine serikali nayo muligete tali omo umunyanyimbo ne serikali ereta ikorage nguragira lakini nguragira kuri serikali muna bandi tali kwezi tali korage Egra yali kumwanchibuli 0741583878 0741583878 bono mambie kwana ngona intuki ya kwigura singane tu kwana bono mambie samo ya kabire twani murubuli etwali yatembe ogwenda so mutandao bigoto likere na eto tebinga yubu atekurwa bono mambie kikotonyora na iko namna gani bono mambia nabugura tuire libuli itonga ayeno chimbia kwarugantu akeke rogo sikeni kyabire kebega wasaba nyimba karabagocha karabakurangiri kwa barangiri kwa bakende kwa batenga shirige china batomire gawe elibuya mu 500 beka mabutamu chire kondora gaiga mbuya ngana bono mambia naro libyo mwanya bantu bingi bigo
bukana bikwegeranga nibigotenga no kirana nyimba bagosaba kende n'ubukurume lakini mwaziri bubulende kibuchumba agotabanga andake mirimo bakolera mekongo mafutali bako wara make ako eranchira bwangu nanda bana nchimbu ya baba agantu kake mangana USA yetu mu Supreme Council of Kenya Muslim official numa Sudan nero gotabanga abanyimbo na bayugento katali muchana kulende ine anusana tebia 0741583878 matiri sense meliende Chinsemo chiricha Facebook na bogotonyora buna Getembe TV Getembe FM inamba yende yesive nigere 0726447367 bagotebanga abasigari abagocha too late asenge ncho motaliko bakindi igetekere naye chuate simi ototebi 0741583878 igayo nkoroge gwatebambya buya nabo nigato kuyigumuriro bwa kila sigitega ali cyumba chikuje banyimba bamyako mikomya kwa konya tuabatumira matabangu mapema kuna bono mwana one nyansi yabokoro musigari gali akanga bono kangonga gachire none permanent Getembe TV and radio good morning hello kwa 90 bono mambia hello Tembalo bwakire data biole bwagire ne umurakera kurikirikiro ayo murakero ire bono mambia ende lakini ngo ayino ubusati yata etego chaka mangana ite owamba kutaki epaundi eli kwa iru Paundi tarango nganje to mutenyo mugima. Achiakira nayo mutenyo mumanko. Oira ni paundi abande otabiri no ofisadi no bukurumi. Ofisadi ayo. Igekere ugweta tabiri gagu iyo murakera otenga no bukurumi. Getembe TV and radio hello. Good morning. Itunwa nentereba enyang'agu. Edereba enyang'agu biyole. Iriande kabisa. Chinyang'agu ejire ngajiro ko mo driver. Kichigo chase egwerende che makali generikanika. Ayo muntu ya karibu. Nkarali ngo koretera igaga chitakai. Ekerengani nkeigwete. Aha. Bono gakitika turebori yake igo. Yes. Bono inke ndebo satimbu atibesa. O besa ya no konyora kwa ne shiringi. Na nyori robo kongu. Yes. Igang inkoru ngo chiba kobesa ngo ende roni ngane koimokia. Polisi manyagocho umuntu itari omoriri. Ya yibirero biaye. Abantu batagite kure n'abakurende boka abantu bari kireboka bono tiganda ira neriga lingo tata kenye bwate kibesa kinyinge kibwato bochinga ngozi na kikurugu muisonde kai tiga tibo monto ibora bogambita manyeti tiga tomorusio. All right, tibiri bya. Wa swali lindo rambori. Ya tibu ati swali tata. Ndio mono. Uyukora chamno burobo nene sana. Akotebanga serikali bwati kibaye sonkoroko. Ngakita te kobeka mafuta isaine abanyanyimbo bakomyokera gokonya ebintu by'abakenya kubwa kusaba gento kekurase public. Onsali gotegerera ngotebitatu mwana one. Nchirinde teyura tebinge serikali etumba maguta tangi chibesere ngekuichoreye gali. Chibesere ngekuichore. Lakini jose ni jia go sukuru. Mobasoka nobeire gose mbogi yaku mobasoka nobeire gose nchirichiro. Mobasoka nondo ore agasegete. Egali yiga no nchoka iga amaguta itaire. Onsali go nkere. Bora tigara nande bobeka yande. Hakuna nande bobeka ajande tambe serikali kuchaka koteba ebe kingo chiago chia. Etuari ya Getembe good morning hello. Bwa kirobia. Onzaliko. Mbia mono suka kwa radio se TV. Na huko kwa. Ayo kibo. Oh, na kita workshop go ikiro mono mami. Chama yele. Aha. Ai bibi wana renge. Wala wale itawaka. Ibirengera libya go mbirubiye monene bono mambia sigani. Aha. Njawala dia ela se ongolo Bwakire tata. Dake serikali ngo tokole. Boli na matiri tanere no arega igatali nkoroga bwira. Ngo matiri nae. Wakire uya. Na jia choko ko mjaba jaje. Yes. Wala nje serikali ya tokole. Oje na tena masikari bai wa mafuta bulaso mwananchi. Kuna nje wala wanyi mgoja buona aliyo kene yako wala. Bale kama mafuta mako je ko ndole mjandelo. Mbobe tata. Ko manya vile na magaya kwa tamashikaye. Ata kunyale kandio serikali kwa siku kwa yao sipite cha ndaba ngao. Kai. Ringera di konsana. Ngana makonsana. Ndigwe tegago Lakini onsalia kero mobasoka no beire. Onde bwenzi. Aya tuli konyora kubwate muirioni. Osturi konyora kubwate bese ndi none mpesa. Onsaliko gaki. Nonye free ate. Nkiye kira kini onkoro kwana. Nenda kubuli sokoro. Mwasa wanongo chikore.
mubasukano guchikore tori guchika lakini ochire mubasukano ochire mubasukano okomnyokesi mimi lero umuntu araruga gwabwata kabisomo yati ndi gukora maitenge to yokonya na serikali nga yukurushe beso kurangiriye serikali yokonye nyemba kumyoko bakokonye ninje bie kandi gose bantumba yoga igabaranya ko batebesa mapema batebe uchigali igere nkonyo Matira ndugu tawanganayi okorogo okorengereria oko yaya mbuya nekerengereria kiago lakini rende agwara gwachire isiko elia sanze ebirenge byago birengeli bire mwanchu muligeli boroma bya sate sana do chigali bigenda tego chaga birengeli byago emabyo bono genda gutokere sime boy 0741 583878 nekero gutulikira ujumbe nabo gutulikira boy gwasi namba 0726 44637 emambi yabono kurwa birongo agotebanga nere ngoyo bono mambia bua kire buya gotebanga tembe kurwa birongo mongoni panya mrembo askali anapata mshahara endman but emergency kitokea kama unataka usaidizi ni vema wapate at least transport ya mafuta ili wafike haraka kusaidia erako ekerengere dikyo na waga tebe yuko bono mambia abuna soyo bwate no yo tabwa Gatembe TV and radio hello Hello Gatembe. Good morning. Good morning to you. Karibu sana. Turaboka aende gwete. Nakiwa kwa nansiga gusa. Are you waking? Tani oboke. Okay. Akoranga oyura sembe otimetinga eliogiri yake asini ni kolenda bakwira na asembe birengeli byago ne byengencho asina mbeyureka kwa na ntumwe nchimuli yeli kwa na no busiboleke kuma totebinga ibirengeli byombire bigoroche amangana iga ambu yago sembobe. Good morning. Hello. Hello Gatembe. Yes. Good morning, ma. Ebu akire buya. Ndabira ngo mungoni mwaikira. Panya mrembo. Ina ro mwenye. Acha kwanya kwa panya mrembo. Asige kusinga kitoko kwana. Embeba ibwate kieni. Karibu sana panya mrembo. Singi yo sigali. Sambu musaro we demand. Bila dispoa. Iko batairi kende mbacha gokonyo mosokano. Asinaro tene ina abugo sene mbebe nkungu yatinde getu. Kukaiga. Lakini matiri tonkoroka na watu batumio yani mwako itali moto moikera ona jana mbebe nkungu aya nga yigwa kotoka maene mbebe nkungu unsali kana rochi taro chibano yongo kwana nechi point ago kwana nechi point rocha chirele wako mopira iga na bago kwana bono abune mbebe nkungu etinde kiro unsali kana ale bono ukubwate simi kwa wako kwana heko sound oibono okonyora madringa okonyora nekigo igesubati na kero kia begetuo ngobegeto boro rinde gose abakuru gocha bira tonya gokina ayenga kyo korwa maene paka chimbe bachinkungure bige bisubati mbiro osali rukonyora seri rubiritindekire osali geneti gwake kubwata papa iga etuani ya Gatembe. Good morning. Hello. Bwakire bia Bona kenyiri ogiri ready ya uneti metro igwana bia bona ngote baiga. Bona Bona borina epate ko pabuari tuko ikuru ne bwate kibesa kinyinge chigo kore packet kile sekta ne bwate packet chigo omukero mwaka. Yes. Bona rende mbare ko kore packet na basikari abo wako kumwana inchi. Bona ngote oyi ora tukibu yabo ikrenete tiganya ko tigabamente bato sakre ai tuko basoko bekrandi kibare. Right, asante sana brother. Thank you. Tonyoro ndege iga matita ntao ngorogondo chinabwatingana gukwana. Good morning. Gatembe TV and radio. Hello. Ebo kiete sebaba mbiyole. Alika ngorogo. Bwakire buya. Unsaligo. Bwakire na temundo noa. Etule batatu onkorogo nsaligo na matirita. Neli nori simba. Balinga kwe gutule.
Korumanganya Isa. Elino. Mbalenga tola se studio. Bakato. Orolino oroli. Sweetheart inanye kwanirie emorembo yone. Ngakia koro kwa. Ngiteri ninche mwete komoroka. Egiyete ngakia koro kumandabie. Matilda. Nkemto. Obe, emuntane. Mama. Yes. Emuntane mbiyole. Wakire, muyande. Bwakire buya tigabona ngenda somo chatara. Tagi birengele byabona mambia. Norote musikali karwa murangeiri. Bwana tegaria ngana maguta ari na ya ito babeke garia maguta ito letari na bako karobate mechano ngayo kuruse beso ko baya maguta. Keba ko igu goseno egaria nyo accident mbana araka gose nyomba jaire. Mbana araka iko batakete bae gwera sebe ko buuko. Toma kama sigari ababa ta ipokare kana kwale kagunde tare oboki. Straight. Ngakiwa katoka manyangane hiyo. Ako kanda kama teka na kwale kagunde to sio manya kagenda paruti ana ko chingo na kia Mungu pako chingo. Kwa ruwa tate bese myo moringane reti no ndo ba igo chigari. Anda sama bwanyora ore to goro ndagira nyomba waragira na mu. Aye Elino. Na kwa katoka manyangane watu debiri. Imanyeti. Kwanya ko bomo ko musikali. Musikali? Ari mateka ko te mukae kana kwale kone bosim kwale ngoko se chae beka. Kimbole boko cha matini zako igatua manyanga yako taka manyanga neko. Asante sana Lili Simba. Ukanya kwale kan soka. Na kwale kanda soka ndeto bosi. Ako soka fara sitageka merongete toye. Ole tu bosi. Konya lakini kiasoire. Lakini kina boli yako taka manyanga ne. Asante. Makopi. Sorry. Kakiuro kematito makopi. Madringa. Sorry. Kemuntu. Ntate nkoboliga mama. Ayoro churanyo muno musigari. Oroito komenya buya. Yani bugi mabule bya yo gwokie TV obegete tembe igari akorkanetio kogoroti bogete ogajete ibinto bigo chariuka. Ese ngenje yake. Kaki abana abaito bachandikira matuka mangi. Abana abaito bachandikira sana. Ayoroche kabisa pi egaziri yako aganyerera ka umuti aganyerera ka umuti nande karama nyaika kwa mwake resi aita kusina masasi ya karo igadi sipapa pupa tua nere no ali arafu ngatai mke sali wa bwaro ya sokoro unole meremo bono mambiga aye nomo sekibwige tasini keika straight emeremo oli ngwakanule suri wakadu ngwakanule sali kwa bona bali bandigireti ko rugalia bali bandigireti ko rugalia yani ngo ngamba mtumira ke mbantumira ila gutumira gugwakaru umushahara no wikarasi maraje bange kinde munabona mbeye ganke ngente toko ngenta baba ngente arafu manyagonta bingandu hapo sambanga kinde na ubakobeteretio bera. Yeze ne meremo. Na bungo sekigeri ba muno ori ogose. Omete no munyanyimba otogokwana nera achorete ngancheti kange ndemeremo yo bunyanyimba na anyolire gasi. Bono tugwen tugusaba Patrick mwananchi besa. Kinaone keretiti. Getembe TV and radio. Hello. Hello Getembe. Getembe TV and radio. Hello. Richard Ayote. Ayoto kutoka Malindi. Seitonge gogia Omaran. Ayoto mu Marani kuru Malindi gali mbiole tata. Ndiande kabisa. Inefundi eli ane bononsigete. Bone fundi. Ni nkuru chae kuru Malindi no ega ku Malindi kwanda osairie yanga niko manyete karibu. Ongana leko kwana. Yes. Okwana abasikali bayegwecha n'injira yamwe yo batete ababe bagutibira kibese nagiye ko gerakera bakwanda kubuseni abantu amaru nkoko bajibese nkoko babirire gari amaguta. Yes. Akera bakwanda kumuki kurusi ongo ko wongo unchukana na chitanga weta nkoko ba transport. Omwana no lebi una akire ko report ya ndabu atumuntu yo kolera amagoso abamana konte bibange mbaye kibese amabuta. Ine njira ya moyo ko turumwa senge nje serikali ene ofisadi nagiye ko yarawe ngende to comment ofisadi. Bono nduna matuko to baeta baruye serikali bagende kabara. Tato mwana one. Kai. Gukwa baiba. Gukwa ba kuromo muko no moyo go muya. Igo baiba. Tindi ko ba nagiye ko bere kero ka serikali to ko tebiwa mangana yese nje bako toncho kane chiwe zabata gese. Nagiye ko ro muntabe mukia atua soko bako kwae
okolege ndo ikogera kwa kwanda polisi ngo usungusa bali ndachibeza cha mabuta tubwati masikini mwana olebigwe ebintu byabo byebiri ku nyomba nagiyo nyoro muntu akobwata yibaga hanga na polisi angende na mukyo moro ngende ngorane yo ngoze nakiye kogera no nyanko tibone lakini asenge budget no surungu akana to ngiye ko to sabwebeza ya mabuta kibese kiri bagonda basunguko yako ikija marwe changa ko bae butibese ongo bairana ngai bago usia mabuta ayo akine kero kwa gosero mabuta bago sama mabuta ngang mabuta kibese mabuta ndiko bekera mabuta mona kwa ndega ara kwani ora baskari nabwo wawe mugari kibese bae mugito sina makara bago tambo kiri muntu mubaga baenire kuibe ko muntu nyoro muntu ayire scott yako taliwa akutumike gari ya serikali akini akakwanda kusaba msaada bago telinga kibese mabuta no ende wao mutaka tubu atikende. Asante sana bwana Richard Ayoto, asante sana kuruchiza mchicha Malindi. Mbia mno sana mungona arasa tambe sana Malindi umaitengale sana. You know this guy ne fudia ninkongu sana tombolinga ndinali Malindi. Lakini oyugwa ebirengerali biaye matirita ebigo kwandira ingana yalinga gazeti pada no yale korekaninga some government official vehicles ekiko tumeka nabanyimba sikishuguli cyabo binafse. Kwenye mwanyimbo bulie gali uchiro kokole biasara biaye bono gaiga sogo a call for the emergency ugani kende ejue korekana nganda ko mwananchi yo botambe nkunirigwale asinjire mu chiyende gusabwa besanke keru emergency yabaire egento kyabire kebe umunyanyimbo nyo kwa alarm yakire abonde ko react immediately onkoro amnyoke akoro abe ko obugaya ni gosobo konyi ka minyokiri igestari ngabone yo onsaligo mwanon ka minyokiri roje kabire ngabune yani ere tanyora kenda kubikanda kakinone cha roje botuko bwaki amasasi uka kubeke etoji ekiagara wikabamuliki bone mireme yako kora mboro mayene yo mwana ya serikali na serikali ni muligete ngo mwakanire igobona aje kabisa mwananchi ayato ko muligere lingonere no muntu omwe ekindi. Right, ensabali yomtandao bali mugotulikira ntaira na sisimi matire tasobwango abange sana basoire gali ensabali yomtandao bono mabia chinsemo cha Facebook na bagendete kurika ujumbe chabo asogotonyora agendera kurika ujumbe yago chakanele tari aho chinsemo tiri kubati umuroberi koru naboigo nabogotonyora na Getembe TV Richard Ayoto na bate banga mimi ni hapa agukwana Kiswahili kirigia pwani na boigo Douglas nyavuta goteba niko tuned in otatetetebe tinsemo ki akubwati umuroberi koru Adrians Emam Kemunto agoteba kurwa oroboti nyatieko nere Ruth Kemunto bwakire bya Wesley Atemba what are watching you from Ngumbu Timeti Ngumbu arali akoteba mpaka chinsemo cha Nyamwanga Seito abantu bali Ngumbu gali mana mabaha ruhinda ikunga barahin manama city alina bere to nabana to ngo sawe to ngaira ngana chiete manama Bahrain Kingdom direction ujimana maniri manama onsaligo gaki onsaligo mwana wane kutaya imoka immediately kurwa aito chere tingi go so chere kwiri barona yo korra bucheba wereva agumana mugochi gente kenaje oikire asa kuruku Jomo Kenyatta International Airport okay one is we kiroro ogo sotikat koenda bwango onsaligo okogenda immediately paka China gali arafu omenye kurworo otebie entereba bona unchole ndege entereba kero wikire China kero wikire China anyonchole immediately mpaka Sudan no mate Sudan ya no mate China andi na Sudan arafu omenye ko songo libane bigoti oligere limotu papa pupa no bano go chikomira asakoro kumanama ekero oligere tikuru ndege igoro nabakora bitunwa akanyancha kali gali kio saligo tuata kwa nito mwanchu muliyeli bono mambia kera kituro chinga enkwana ya itugo se asensame igali bolirie etwani mambia bono inyorenga eligo ngenda tukucha sibirengali bya kunga ayo mu Kenya nuisane getenga amangana mbuya ekero obokora libo banyimbo ko bonyora kurwansoba abanyimbo mbuya kurwa gento geke asamangana ali emergency ningana ya letre liberali nene mayiga yichinkwana cyo mozeri bobulende bwaimbe nere kibchumba mulkomena umwancho batali boigo amonomo gose mo member buye Quebec Supreme Council of Kenya yokorana nu Masuda yonse na magana gendera ko data liberera saba Kenya bono mambia ko rugento yake orwego sotorwa ikiyage keragali nkereke gaiga 074158 3878 bono mambia katugo sangamo abigo 0726 446367 good morning Getembe good morning Getembe oh yes
Akibwakire yabo. Bwakire buya. Oyo murachake vita mukago mataraiti omwana ogeso. Ayo monto yeso. Lero gagiye garigo. Ina kibwakire. Bwakire dada twawogire buya. Esabali ndaine bono girangi tu mojada. Bono manyete egendo garakibaho tokonya ne bide bibe. Oko mwagere no ko bagere zimuko wadabiga yawe mu myoko goja baho dabiga gajama kutakwanza. Arabu ko mena ko buri ko ariyo barira ginga ibage nyana bayibaja na ibage ndako inji babwate akya no manyo ndaribo. Bona bigabati meze kibaye kidiko ko ruzugo suru jeiko barete bajije ne gali yabo gande bagende ongoro ko masaji bakokora boka banyene kali biko ko magora nandu ruzugo suru aye peno singo la chundo suru ande mele ko balangeria kana siya ko buluke ande mbai tibe ya ga kitu hapo yeso ko konye aye tata baba era mangurwa na moro na mokao mokungo imokirie beti wakire simi ko chipolisi muzikali otire Otora ni gapo yani como bucherano bituma monkebe igamo moembobe oretro more uno re alikuwa wachore to toka ngero ko wale nyombo to konya. Asante sana Peter Mukaya bora chake kuritibu mataragalia no alichizo dara chagali chiro unamwambia asante sana bwa Kirimia, thank you very much dochenga chakandire sana asante kina Kevin Nyabuto kurugalia tonto batenga amorobli obwatetense buyekema emambia bono matirisa Ketwenda somo kaka onkorogo asencho chinsa ibere ngoso twase engambo yetuani asira twachikoba no mheshimiwa unarebo Vincent Abuga kurugali bugusero nwara muna intubo no mambia sokulira manene amange yege siasa bono mambia lakini sobono twamnyoka se never no mugaka onkorogo kebache tumbiri mapena sitere National anthem ya never mapema nchirindite yense nense mamake munteke monike ngakoroto chana nati ukondigire kapire okay bono gaiga ntaite kuminyoka immediately ase never ya rero mapema okay amangana akorukwe pie bona yoroche kwa chiro mochiwo monto mochioyo iga banta menyete buya kwamanya kwenda rwachaka gotebanga mugako na monyora sigiti mongino na monyora sigiti bona aina rakoiro nonye kwa monyora nkiyito likindi umerete okay no problem abantu bane barokonyora mugako bangire kabisa na agete sabu agenda rete egari agure egari live and direct egari eche komokonya sigiti arafu aje koigura gotebiri kwaigure kwamanya kominyoka kwa chikoeresera ndabande guchigari ngango maite kiabeire nkoreta ari gari aje nkoreta ari sparu wi bono rende gakoreta aye ngi giakurio kana kunyakoeresa abantu guchiari nga nagotebi totebi unde aje nochura nagotebirigo igoro nero ititaria gako musubati uri igwete bono chikesi gendrete to baise ko endo tebi unde to gendo tebi unde aye noyo nere bano gagosoka kurwabu nero genda guchimuino nero tebioria nero aye tata no igwete bana tebi guna na makunube ngakia gotebi makunuba go ntebi no roche bikuru biri abete oli mungwano uri nero iteto mungwano gakito genda tebi unde to genda gotebi unde noyo nero imoka immediately on the spot nero genda ande bona akubigari ubigari Charles because of you pie bono kurusiringana kurwa kwa irire gochiali kwa tumatumania bantemeji enoge ngomaite aye brother tigandara gotebiga norocho mongino mbora liriachie agendetinga achomate na monyora asina na monyora aye ndinde gutindi konya ukwana no mugaka nero rengere limono ngakichisa lakini asogete nonyo yontebiri tasogete kare chinse gitachitiredi kumbe neke nagonte arabone segija betagabu igoro yiri ochirinde lyale goita bosa gochigari tabatali please
amang'ana jokonya kwana gochiari ng'ato baise gotebionde ng'anche nagotebia totebionde nche nagotebi totebionde tabatari genteki ase gusise ito please tabatari kenda mukebeke kando kidogo kando pia not kidogo kando pi aya tiako na kongereza igoro ya mang'ana abwone tiako nya kongereza ekiagera tingo tometi oche gontebi aye aina nara kogera nonye nayo monyene ogocha gwaku omume kuru epapa mbaya mbofu asenge nchi yake yoko nya kugambe pie please tata mama nago tebiringa naki genda mutiga namang'ana ayo kunya koeresa buna bona bangi nambalega mono ekere barase chisaruni bakomina naiga na okonyora bono aye nuruche baba nuruche mwakorio utakogokonya uritakogokonya yetokoba alimbo sokorere taje mbuya nung'anya kurwa rogende ng'akiumaete ale igaro akoenda nsachindo ogenda oborebi aye numaete ng'onywale ng'anchi baba kaki nimanyete gose ng'onywale uritakogokonya okay bona kwaeresire bachire goita nagaria ayo roche bona igombuya siwa pemberezi wara siwa soroli never hallelujah. JMAP Preparatory School ni skuru y'umwano abwenda kwirikia na gusoma chinga cyeciga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya skuru iganigo ibwate kurwa class ya play group goika grade ya kane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhitania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egetiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskoro ebirengo by'uburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kiara umanyigoswa naboigo ekeragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasomuchie obosungu ensema ya jogo aria Saint Marks bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde mushinde. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinia omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora